Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. BMKG Bengkulu memprediksi dalam 3 hari ke depan, hampir seluruh wilayah Provinsi Bengkulu masih berpotensi diguyur hujan dengan intensitas ringan hingga lebat. Warga di wilayah rawan bencana diminta tetap waspada. BMKG memprediksi hampir seluruh wilayah Bengkulu masih akan diguyur hujan dalam 3 hari ke depan. Prakirawan BMKG Rahayu Meilansari mengatakan, hujan tersebut disebabkan karena adanya belokan angin dan kontagesi, atau temuan angin yang dapat menyebabkan temuan-temuan awan di Provinsi Bengkulu. Selain diguyur hujan, faktor alam tersebut juga berpotensi akan mengakibatkan angin kencang, terlebih saat terjadi hujan dengan kecepatan angin berkisar dari 5 hingga 20 knot. Sedangkan untuk gelombang di wilayah perairan Bengkulu, dari Pulau Enggano hingga Samudra Hindia, diperkirakan mencapai 2 hingga 2,5 meter. Dengan cuaca yang tidak menentu tersebut, masyarakat dihimbau untuk selalu waspada dan berhati-hati, serta menghindari berada di bawah pohon, terutama saat sedang turun hujan. Hujan hampir di seluruh wilayah Provinsi Bengkulu itu dengan intensitas ringan, sedang hingga lebat. Kalau untuk kondisi angin sendiri gimana untuk kecepatannya? Untuk angin itu diperkirakan mencapai 5 hingga sekitar berkisar antara 5 hingga 20 knot. Itu masih masuk kategori normal atau gimana? Mungkin kalau di saat-saat hujan atau ada awan sibi itu masih ada potensi angin kencangnya gitu. Sementara nelayan juga diminta tetap berhati-hati dan selalu memantau kondisi cuaca sebelum pergi melaut, dikarenakan gelombang yang masih tinggi. Lucia Mayangsari, TVRI Bengkulu melaporkan.